Eldrick foulait enfin les terres de son village natal. 5 ans s'étaient écoulés depuis qu'il était parti, l'épée au poing, les rêves au cœur et le nom de Liora gravé dans l'âme. Il avait survécu aux batailles, traversé des royaumes, affronté monstres et trahisons. Chaque soir, il écrivait une lettre à Liora, promettant son retour, promettant l'amour éternel. Il n'avait jamais reçu de réponse, mais il s'accrochait à l'espoir. Le soleil déclinait quand il atteignit le village. Rien ne semblait avoir changé, sauf la maison de Liora. Les volets avaient été repeints, un blason noble ornait la porte. Le cœur battant, Eldrick frappa. Un homme imposant, vêtu de velours, ouvrit. À ses côtés, une femme apparut, tenant un enfant dans les bras. Liora. Elle pâlit en le voyant. Eldrick? Il resta figé. Elle portait toujours cette beauté qui l'avait hanté pendant des années, mais son regard n'avait plus la chaleur d'autrefois. Il vit alors l'anneau à son doigt. Pas le sien. « Tu es marié ?» murmura-t-il. Elle hocha la tête, lentement. « Je t'ai cru mort. Le Seigneur d'Areth m'a offert protection, un foyer, une nouvelle vie. » Eldrick sortit une lettre froissée de sa sacoche. « 10 lettres, Liora. Tu n'en as lu aucune. » Elle détourna les yeux. Le noble posa une main sur le pommeau de son épée. « Ta place n'est plus ici, aventurier. » Eldrick recula, le cœur en miettes. Il jeta un dernier regard à celle qu'il avait tant aimée, puis sans un mot, il tourna les talons. En passant devant la vieille fontaine du village, il sortit de sa poche une bague en or forgée dans le feu d'un dragon. Il la laissa tomber dans l'eau, sans un bruit. Cette nuit-là, Eldrick quitta le village sans se retourner. Certains disent qu'il vit désormais dans les montagnes, parlant aux loups. D'autres, qu'il cherche à mourir dans un combat qui lui donnera une fin digne. Mais tous savent une chose. Il était revenu pour l'amour. Et il n'y trouva que la trahison.